nrau los ze kawg kiag li ntag. Ob tug no ces yeej sib kiv rau lub niag plawv tshav no xwb ntag. Loj ib yam lawm mas koj laub kuv los tsis mus, kuv laub koj los tsis mus li thiab ntag. Cov no tib co nyuj nyiam nrau xwb ntag. Kub no ces nrau xwb xwb no, qhov tsis nrau tsis hais na, kub no na twb yog nyuj nyiam nyiam nrau kub lub sij hawm tam sim no xwb ntag. Nrau xwb ntag na kub no. Qhov tsis nrau tsis hais li ntag. Yog kab tus kub no yog kub qhib tshav kiag nyob rau hnub no na, kuj yog rau koom plig rau yawg Nplooj nkawd thiab nyob rau Lav Xaus lub zos Pw Moo Noib tim no na. Nrau xwb ntag na, kub no nrau yuav pom rau no cov phooj ywg na, cov no tib co nyuj nyiam nyiam nrau thiab thev thev nrau lub sij hawm tam sim no nyob rau sab Lav Xaus no xwb ntag. Nrau kiag li no mas yuav muab qhov zoo zoo saib rau peb saib no cov phooj ywg na. Nrau kiag sib luag zos xwb thiab ntag. Tej zaum ntsaum qaub yuav ib nyuag hnyav zog na, ntsia cev nqaij os. Heev kawg kiag li ntag. Nyuj ej nyuj xeem mas nyiam nrau kub npaum no no cov phooj ywg na. Nrau zoo saib na cov no na. Ib chim tseem yuav pom qhov zoo saib peb saib na. Tseem tshuav qhov zoo saib ntag. Tus ntsaum qaub no los rau lub sij hawm tam sim no kuj yog ib tug nyiam nrau kawg kiag thiab. Ho tus nyuj kab pum me dawb sab nram no los yeej yog ib tug nyiam nyiam nrau lub sij hawm no thiab. Cov nyuj sib luag xwb tsis tshuav muaj tus nrau lawm thiab ntag na. Yog li ntawd hnub no kuj nrau koom plig nyob rau Lav Xaus no thiab. Tus nyuj tswv kab pum no kuj yog Caub Phaj thiab na, yog li thiaj muab txiav txim siab coj los nrau hnub no rau peb sawv daws tau saib ntag. Cov no mas yog ntshav tsis tawm mas tsis tais na cov no na. Cov nyuj nyiam nyiam nrau xwb ntag. Yog ntshav tsis tawm thiab tsis kwv kom muaj ceem mas tsis lam tawm yooj yim na cov no na. Cov nyuj nyiam nyiam nrau lub sij hawm tam sim no ntag. Tseem yuav raug na cov no na, nrau txias txias no tseem yuav raug na. Tseem yuav tshuav qhov zoo saib ntag. Hnub no muab nrau rau sab tim no tsis muaj npua na, ho tsis yog nrau nram npua thiab ces neeg kuj yog coob nkag coob kawg kiag li thiab. Tseem tshuav qhov zoo saib na cov no. Nrau muaj ceem tas zog li ntag cov no, cov nyuj nyiam nyiam nrau no mas yog nrau muaj ceem thiab zoo saib kawg kiag li ntag. Tam sim no mas thiaj chim nrau tiag tiag lawm ntag tam sim no na. Ob tug no mas ntsaum qaub hnyav tshaj li na, tus pem kab pum xyob tsis tau ntsaum qaub co li thiab ntag. Muaj ceem na, cov no tseem tshuav qhov zoo saib ntag cov phooj ywg. Hnub no koj ntuj tsaus tsawv thiab no, thaij los tsis tshua laib zoo pes tsawg thiab. Rau lub ntuj yuav los nag thiab ces ua lub tsaus tsaus no thiab. Tsis raug li thiab ntag, txawj tau txawj, ej tau ej lawm mas nrau tsis raug li thiab ntag na. Nrau npleem plawv plaws xwb ntag. Tam sim no kab pum me ntshav si laws lawm thiab ntag, kuj tsis raug tseem ceeb tab sis yog kev ua dog ua dig ntshav yeej loj loj thiab ntag na. Ib sim ib kub ib pliag raug. Siab qis no, qhov nws muaj kaj dig nws qis ces muaj kaj tab tom zoo nkauj. Chob kiag ib kub lawm na. Chob kiag kab pum ib kub kiag na, tab sis kwv tsis laib xwb. Tus kub tuaj too ces muab chob kiag rau hauv xwb ntag. Chob kiag tus kab pum dawb sab xis sab pem no ib kub kiag ntag na. Ua li os koj tub, tam no twb tawm hwm os. Ntsaum no xwb ntsaum qaub tais tsis tau. Hnub no mas raug nyuaj na, rau qhov tias ntsaum qaub hnyav, xob tsis laib ntsaum qaub tso li. Tag zog li ntag, nyuj ej rau, tsuas pom kub ces laim plawv plias xwb ntag. Muaj ceem kawg kiag li ntag. Tsis raug li no, loj ib yam nkaus lawm ces koj ua kuv los tsis raug, kuv ua koj tsis raug li thiab ntag. Kuv no na. Kheev kawg kiag li, tam sim no lawv muab ntsaum qaub tauj lawm xwb na. Tam sim no lawv muab tus liab zog no tauj tus dawb xwb na. Kheev tag zog li ntag na, nyuj ej nyuj xeem nrau tsis yooj yim kiag na. Nrau ntev qhua lawm thiab ntag, kub no na nrau tsim nyog kawg kiag li ntag. Tsim nyog muab ua khub qhib tshav rau hnub no lawm ntag. Nrau ntev na cov no na. Nrau tsis raug li lawm thiab ntag. Ej tauj ej thiab txawj tauj txawj lawm mas nrau zoo saib npaum no ntag, yeej nrau tsis raug ib kub tseem ceeb li thiab ntag. Nrau los ze kawg kiag li ntag. Ob tug no ces yeej sib kiv rau lub niag plawv tshav no xwb ntag. Loj ib yam lawm mas koj laub kuv los tsis mus, kuv laub koj los tsis mus li thiab ntag. Cov no mas twb yog nyuj ej ej xwb, yog tsis raug mas yuav nrau ntev na cov no. Lub ntuj tsaus dhau na. Hnub no ntuj yuav los nag thiab ces lub ntuj lub tsaus tsaus no ces pom tsis tshua zoo na. Ua cas nws ntxhau tes lawm? Khub no ces nrau tsis yog tas zog mas tsis tais na cov no na, twb yog nyuj ej nyuj xeem nyiam nyiam nrau xwb ntag. Npleem plawv plaws lawm xwb thiab ntag. Tam sim no kab pum nrau kub lawm thiab ntag na. Tab sis ntsaum qaub hnyav dhau no ces kab pum xob tsis laib li thiab ntag. Muaj ceem kawg kiag li ntag khub no na, khub qhib tshav kiag nyob rau hnub no mas muaj ceem thiab zoo saib tshaj plaws li ntag. Yog tig caj tw los. Ntshe kab pum tsis nyob lub zog xwb na. Kab pum sab lub zog, kab pum sab dua na. Wb tuaj tus dawb no no wb ces tawm tua yuav xwb. Dawb sab yog tsis raug no ces dawb tsis muaj percent noj li nkawd. Tas zog li ntag. Nrau muaj ceem kawg kiag li ntag. Cov no mas yog zog tsis tas mas tsis tawm no cov nyuj ej no. Zog tsis tas mas tsis tawm li ntag cov no na, tib cov nyuj nyiam nrau thiab thev thev mob thiab thev thev zog xwb ntag. Tam sim no ces ntsaum qaub nias qees lawm xwb thiab ntag, tsis pub kab pum ua kub li thiab. Heev tas zog li ntag. Nyuj ej nyuj xeem nyuj nyiam nrau mas nrau npaum no na. Nrau muaj ceem tas zog li ntag. Ob tug no ces tsis yog koj tshav kuv tshav ob leeg tshav na, nrau ze ze no xwb ces heev tas zog li ntag na. Tam sim no kab pum mas nrau kub na. Nrau ntev kawg kiag li ntag kub no. Nyuj ej nyuj xeem mas nrau ntev npaum no los yeej tsis hnov qab lub tswv yim li ntag na. Lub tswv yim tseem nyob qhov qub ntag. Ob tug no ces yeej npua ncauj dawb paug lawm thiab ntag. Yeej nrau ntev khuam lawm thiab ntag na. Muaj ceem tshaj plaws li ntag kub no. Ib ce ces ncho pa lug npaum li cub lawm xwb thiab ntag. Tus ntsaum qaub ntawd los yog ib tug nyiam nrau kawg kiag thiab. 315 tawm ho. Muaj ceem tshaj plaws li ntag na. Cai tseem xub kawg kiag ntag. Yeej nrau ntev zog tas lawm thiab ntag, tab sis lub siab tsis tau ntshai kiag na. Siab tseem xub kawg kiag li ntag. Los pem no, los pem no. Ua yau npleem plaws plaws lawm thiab ntag. Nrau muaj ceem tshaj plaws li ntag kub no. Nyuj ej mas nrau heev npaum no na, tsis tau muaj qhov me siab li ntag. Ib ce tseem khov kho xwb ntag na. Siab tseem xub kawg kiag li ntag. Tas zog li ntag na. Heev kawg kiag li ntag, nrau tsis raug thiab mas muaj ceem tshaj plaws li ntag. Kub no muaj ceem tshaj plaws li ntag ob tug no na, koj thaub ib pwm kuv thaub ib pwm xwb. Ntsaum qaub nplais hlauv kiag na. Ntsaum qaub nplais hlauv kiag li no ntag, tej zaum ntsaum qaub yuav tawm na, nws lub zog tsis nyob lawm nplais hlauv na. Ntsaum qaub ces nplais hlauv kiag li no lawm ntag. Yog ntsaum qaub yuav tawm na, yog ua rau ntsaum qaub tais kiag li no lawm ntag, tsis ua cas na. Ua rau ntsaum qaub tau ntshai kiag lawm tsis ua cas. Pom phooj ywg sib hwm niaj zaus tso rau na. Ua rau ntsaum qaub tau ntshai kiag, ncaim nkawd tus kab pum no ntag. Phooj ywg kwv ham tus nyuj tsov liab no coj los nrau nrog muag tus, ob tug nyuj no yuav tib tug tswv los xwb na. Heev kawg kiag li ntag. Kwv ham tus tsov liab no yuav ntawm Suav Nus Xeeb sab thoob pes los na. Ho tus dub ntawm no yog yuav ntawm Nyiaj Kaub Xeeb los xwb thiab ntag. Ob Tus no ces nyuj kwv tij na, yuav tib tug tswv los na, yog tib tug txiv ntaus tawm los thiab ntag. Hnub no Muas Ham thiab Khwb Ham nkawd ib kwv tij nkawd kuj muab tso coj los koom haum nrau rau sab Las Xaus no rau peb sawv daws tau saib ntag. Ob tug no yog tib tug txiv ntaus tawm los xwb na. Ntees plaws lawm thiab ntag. Tsov liab ua ib kub ntees plaws lawm thiab ntag na. Heev ib yam nkaus ntag ob tug no na. Ob tug no nyuj kwv tij xwb, yuav tib tug tswv los thiab ho yog cais tib tug taw los mus na ob tug no na. Heev kawg kiag li ntag. Muaj ceem tshaj plaws li ntag kub no na, tsim nyog kawg kiag na. Hnub no kuj yog muab ob tug nyuj kwv tij no tham haum thiab coj los tso nrau rau peb sawv daws tau saib. Rau kiag tsov liab ib teg saum caj qwb lawm thiab ntag na. Ob tug no ces nyuj kwv tij xwb no, ob tug no yuav tib tug tswv los mus na. Ho yog tib tug taw cais tib tug taw los mus thiab ntag ob tug no na. Heev kawg kiag, tseem kawg khov tsov liab. Heev kawg kiag ntag kub no. Nyuj kwv tij nrau mas tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg na. Tsis tau, tsis tau sib phob lawm. Tsis tau nrau lawm ob tug no. Sib paub kawg yeej kawg ke. Ob tug no yeej yog nyuj tib tug tswv los ces kawg ua ke pem xwb na, yeej tsis tau tso sib nrau na tus no na. Ib yam ho ob tug no, yug kiag tib xyoo na. Muaj ceem tshaj plaws li ntag kub no. Kuj yog ob tug tswv kuj yog tso me ntsis zaub thiab no. Ob tug no ces cais tib tug taw los na, yuav ntawm Nyiaj Kaub Xyooj los na, sab thoob pes los no ob tug nyuj no. Tas zog li ntag. Tsov liab ces noj ua laij khaab no xwb ntag na, saib ev puas laij xwb ntag. Heev tas zog li ntag. Tam sim no ces los ze tshaj plaws nram cov tsheb na. Heev tas zog li ntag. Nyuj kwv tij nrau mas muaj ceem tshaj plaws li ntag. Txheem kawg khov tsov liab txhob nrau zog me. Lees plaws thiab ntag. Khub no mas nyuj kwv tij mas yog nrau mas nrau muaj ceem na khub no na. Nrau muaj ceem tshaj plaws li ntag. Nyuj kwv tij khaws nyob ua ke mas ua cas tseem cuab lub ntawd rau lawv nrau pob muag thiab. Tu kiag li ntag. Nyuj kwv tij tso tib tug taw los mus mas nrau muaj ceem tshaj plaws li ntag cov phooj ywg. Nrau muaj ceem tshaj plaws li ntag ob tug no na. Nyuj kwv tij mas nrau muaj ceem npaum no ntag, nyuj kwv tij koom tib tug txiv los mus mas nrau tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg na. Khub no ces tsis tas zog ces tsis tawm na khub no na. Heev kawg kiag li ntag cov phooj ywg.